пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Икӗ эрне ӗнтӗ ҫӗршывӑмӑр ятарлӑ йӗркепе пурӑнать. Аслисене те, ҫамрӑксене те, ача-пӑчана та, пурне те пырса тиврӗ вӑл. Эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрассипе ӗҫлекен штабӑн черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттерчӗ. Унта илтнӗ, пӗлнӗ хыпарсемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Коронавируспа кӗрешес тата ӑна Чӑваш Ен территорине илсе кӗме чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб канашлӑвӗ паянхи лару-тӑрӑва сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Хальлӗхе лару-тӑру улшӑнман. Чирлекен ҫынсен шучӗ 34 ҫын. Инфекци поликлиникисем чирлекенсене йышӑнма хатӗр. Паянхи куна сыватмӑшсенче пӗтӗмӗшле 290 вырӑн хатӗр. Кирлӗ пулсан вӗсен шутне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех обсерваторисенче те вырӑнсен шутне анлӑлатас тӗллевлӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсем вара хальлӗхе ҫителӗксӗр. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва татса пама тӗллев лартаҫҫӗ. 300 ытла пин маска килнӗ ӗнтӗ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавирус чирӗпе кӗрешес, сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетес тӗллевпе алӑ пуснӑ указпа тӗплӗн ӗҫлесси. Малашне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсемшӗн явап тытмалла пулӗ. Килте лармалли тапхӑрта волонтерсен ӗҫӗ питех те пӗлтерӗшлӗ. Ларура ҫак ӗҫе малашне те ҫирӗп йӗркелесе тӗплӗн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Шупашкар администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ватӑсене апатпа тивӗҫтерекен волонтерсем троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Юнкун ҫӗршыв Президенчӗ Раҫҫей Правительствин пайташӗсемпе тата регионсен ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Унта коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тата ҫак мурпа кӗрешмелли ҫӗнӗ меслетсене сӳтсе яврӗҫ. Медицина ҫурчӗсенче вырӑнсем ҫителӗклӗ хатӗрлемелле, чирлисемпе тӳрремӗнех ӗҫлекен тухтӑрсене хушма укҫа парса хавхалантармалла. Паспорт автомобиль правин вӑхӑчӗ тухсан вӗсене ҫӑмӑллӑнах пӗр чӑрмавсӑр тӑсмалла. Ҫак тата ытту хушу пулчӗ ӗнтӗ. Президент регионсенче чикӗсене хупмалла маррине хытарсах каларӗ. Ҫук, Шупашкара кӗнӗ ҫӗрте йӗркеленӗ ятарлӑ постсем пирки мар кунта сӑмах. Хӑш-пӗр регион хӑйсен тӑрӑхне никама та кӗртмелле мар текен йышӑну тунӑ иккен. Паллах, пӗр патшалӑхра унашкал чикӗсем пулма пултараймаҫҫӗ, анчах сыхлӑх йӗрки ҫул ҫинче те тӗрӗслеве ҫирӗплетме хистет. Хулана кӗмелли 12 постра ҫакӑн пек лару-тӑру. Кашни пострах ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем автомашинӑсен докуменчӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ытти регионсенчен килекен автомашинӑсене вара уйрӑмах тӗплӗн тӗрӗслемелле. Лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Тата ӗнтӗ, паллах, килте лармалли режима ан пӑсчӑр тесе тӗрлӗ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ятарлӑ памяткӑсем тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар. Хулана кӗрекен транспорт шучӗ чылай пулсан та водительсем лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Водительсем те, юнашар ларакан пассажирсем те хӳтӗлев маскисемпе усӑ кураҫҫӗ. Урӑх регионтан килекен транспортсене чарса тӗрӗслетпӗр, маршрутный автобуссене тӗрӗслетпӗр, профилактика калаҫӑвӗсем беседа ирттеретпӗр. Водительсемпе, пассажирсемпе тоже темелле мӗнле. Ҫавӑн пекех пассажирсемпе тоже ирттеретпӗр. Кун пек профилактика мероприяти пулӑшать водительсем те, ытти ҫынсем те ӑнланаҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур-и паянхи куна? Йӗркен паянлӑх куна йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман-ха. Аякран килекен хуласенчен маршрутсене тӗплӗн тӗрӗслетпӗр. Мӗншӗн тесен маршрутный автобуссене тулли тултарма юрамасть. Ҫур 50% кӑна. Ҫавӑн пекех тӗрӗслетпӗр. Пассажирсем маскӑсем усӑ кураҫҫӗ. Ҫавсене тӗрӗслетпӗр. Вӗсемпе калаҫу ирттеретпӗр. Хушма ӗҫ-пуҫ ирттерни темлерех пулма хистет. Ҫакна кашни водитель ӑнланма тӑрӑшать. Каласа парӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑн пек йӗркене пӑхӑнни пулӑшать-ши вируспа кӗрешме е ҫак япала кирлех мар? Мӗнле шутлатӑр? Пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Вырӑнли? Вырӑнлӑ. Тата мӗнле ӗҫсем туса ирттерсен вырӑнлӑ пулӗ-ши? Мӗнле шутлатӑр? Ну, вообще, дезинфекции всякие вот эти. Тата? Килте ларни вырӑнлӑ пулмасан эсир мӗнле тӗллевпе хулана ҫул тытатӑр? Пӗр больницӑна каятпӑр. Пурин те килте лармалла. Пире пӗр вынужденный ялтан килтӗмӗр. Москваран килекенсене местный москвичсен Чӑваш Ене кӗртмелле мар, ҫавна анчах калап. А хӑйсен дачисене кайччӑр Московской облаҫре, а кунта кӗртмелле мар вӗсене. Тӑршшӗпе москвич ҫӑва. Москвич килӗнче ашшӗ-амӑш пур, ашшӗ-амӑшӗ кунти ҫын тесе вӗсем ҫӳреҫҫӗ заразить туса карен. Ҫавӑнта-ха. Хушма йышӑнусем ҫулҫӳреври ытти ыйтӑва та пырса тивеҫҫӗ. Республика чиккинче районсемпе ялсем хушшинче автобуссем вӑхӑтлӑха ҫула тухмаҫҫӗ. Анчах ҫакӑ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа ҫӳрекен рейссене пырса тивмест. Вӗсем ирхине ҫынсем ӗҫе кайнӑ тата каҫхине ӗҫрен таврӑннӑ чухне ытларах ҫӳреҫҫӗ, ытти вӑхӑтра вара 20 минутра пӗрре ҫеҫ. Мускава тата ытти хулана каякан автобуссенче икӗ хут сахалрах билет сутма хушнӑ. Ку йышӑну чукун ҫулпа ҫӳрекенсене те пырса тивӗ. Пӗр купере икӗ ҫынран ытла пулмалла мар. Плацкартри уйрӑмра вара виҫҫӗн вырнаҫма юрать. Шупашкарта ку эрнере автобуссемпе троллейбуссем тӑтӑшрах ҫӳреме пуҫларӗҫ. Вӗсем ытларах пулсан ҫынсен пӗр-пӗринчен аяккарах пулма май пур. Хула ҫывӑхӗнчи пуйӑссем вара сайрарах чупаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пассажирсен йышӗ 45% таран сахалланнӑ. Пӑравуссен тӑтӑшлӑхӗ чакнине туйса халӑхра сӑмах-юмах та сарӑлчӗ. Шупашкартан районсемпе хуласене ҫӳрекен пуйӑссем чупма пӑрахаҫҫӗ-мӗн. Сад-пахчана чукун ҫулпа кайма хӑнӑхнӑ ҫынсене уйрӑмах хӑратса пӑрахрӗ ҫак хыпар. Анчах та вӑл тӗрӗс мар иккен. Чӑваш Енри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Владимир Осипов малашне те республикӑра 5 маршрутпа хулаҫум пуйӑсӗсем ҫӳрессе ҫирӗплетрӗ. Йӗркипе калас пулсан акӑ вӗсем: Хусан-Канаш, Шупашкар-Канаш, Канаш-Ҫӗмӗрле, Канаш-Улатӑр тата Улатӑр, Мордовири Красный Узел поселок. Асӑннӑ пуйӑссене ниепле те пӑрахӑҫлама юрамасть. Пӗрремӗшӗнчен, ҫуркунне, ҫулла, кӗркунне нумайӑшӗ вӗсемпе пахчана ҫӳрет. Чукун ҫул хӗрринче вуншар сад-пахча пӗрлешӗвӗ вырнаҫнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, хӑш-пӗр ялсене чукун ҫулсӑр пуҫне ҫитме май ҫукпа пӗрех. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак маршрутсемпе 550 000 ҫын яхӑн усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вара чукун ҫул йӗрӗсемпе 53 ял, 40 пахча ҫимӗҫ туса илекен пӗрлӗхсене пӗрлештерсе тӑрать. Ҫакна шута илсе хула ҫумӗнче ҫӳрекен ҫул ҫине республика бюджетӗнчен 2020-мӗш ҫула 80 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарса пама йышӑннӑ. Хулаҫум пуйӑсӗсене тытса тӑрасси чӑнах та питӗ тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ патшалӑх хыснинчен чукун ҫул тытӑмне пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ те. Сӑмах май, кашни пассажир пуҫне республика 200 тенке яхӑн кӑларса хурать. Урӑхла каласан, енчен те хыснаран укҫа памасан, кашни ҫулҫӳрев билечӗ хальхинчен 200 тенкӗ хаклӑрах пулнӑ пулӗччӗ. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Наци телекуравӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ҫавӑн пекех наци радиовӗ тата тӑван радио итлекенсем ыйту парса ҫийӗнчех унӑн хуравне пӗлме пултарчӗҫ. Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Тӳрӗ лини сехете пычӗ. Ҫак тапхӑрта Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Мускав хулисенчен шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав Хӗрлӗ Чутайран пулчӗ. Салара килте лармалли ҫинчен калакан хушӑва пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Кӳме тӗксе утакан амӑшӗсем, аслӑ ӑрурисем малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Хулара урамра утакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Ялсене ҫак йӗрке хӑҫан ҫитет-ши? Алла Салаева вице-премьер республикӑра 130 мобильлӗ ушкӑн ӗҫленине, вӗсем кашни кун тӗрӗслеве тухнине пӗлтерчӗ. Ӗнер ҫеҫ вӗсем 100 ытла хут ҫырнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе кашни ир канашлу ирттернине, унта районсенчи лару-тӑрӑва тишкернине палӑртрӗ. Мускавра пурӑнакан Сергей Куваев та тӳрӗ линие шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Унӑн асламӑшӗ 96 ҫулта. Ашшӗ те чирлет. Пӑрачкав салинче пурӑнаҫҫӗ. Районти соцӗҫчен вӗсем патне килме пӑрахнӑ иккен. Мускавран килме юраманнипе арҫын ҫывӑх ҫыннисене пулӑшайманнишӗн пӑшӑрханать. Штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем ӑна лӑпланма ыйтрӗҫ. Соцӗҫчен ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитессине, апат-ҫимӗҫ илсе ҫитерессипе волонтерсене те явӑҫтарассине каларӗҫ. Ҫӗмӗрлерен тата Шупашкартан ҫитнӗ шӑнкӑравсем аслӑ ӑрурисене пырса тивеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен чун темле дача енне выртсан та ҫула тухмалла мар. Е унта кайса пурӑнмалла. Ҫакна ҫирӗппӗнех палӑртрӗҫ тӳрӗ линие ирттерекенсем. Аслӑ ӑрурисемшӗн ҫак мур пушшех те хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫапла, урама сӑлтавсӑр тухма юрамасть халӗ. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тата куллен усӑ куракан чи кирлӗ таварпа ӗҫлекен службӑсене, паллах, пырса тивмест. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ӗҫлеме ирӗк панӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансем валли ятарлӑ справка ҫырса хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа ҫеҫ ӗҫе ҫӳреме юрать. Ыттисен вара хушӑва ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хваттертен е ҫуртран васкавлӑ пулӑшу кирлӗ пулсан, аптекӑна е лавккана кайма тивсен аслӑ ӑрурисене пулӑшу кӳме тухма юрать. Килти чӗрчунсене уҫӑлтарма хӑв пурӑнакан вырӑнтан 100 метртан аякка каймалла мар. Маскӑпа ҫеҫ ҫӳремелле. Лавккара е аптекӑра ҫынран метр ҫурӑ айккинче пулмалла. Ҫапла йӗрке ҫирӗп. Ӑна пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, тӗрлӗ шайри пуҫлӑхсене 10 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 100 000 тенкӗрен пуҫласа 300 000 тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн татах та йӗркене пӑссан штрафсен хисепӗ 2 хут пысӑкланать. Йӗркене ҫине-ҫинех пӑсакан пӗрлешӳ ӗҫне тӑхӑрвунӑ талӑк таран чарса лартма та пултараҫҫӗ. Коронавирус чирӗ кирек кама та ҫакланма пултарать. Асӑннӑ амак аслӑ ҫултисене те, ҫамрӑксене те хӗрхенмест, вӑл шутра ача кӗтекен хӗрарӑмсене те. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 5-мӗш ача ҫуратмалли ҫуртра ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Олег Николаев паллашрӗ. Хӳтӗлев маски, дезинфекци шӗвекӗ. Коронавирус ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ вӑхӑтра йӗрке пуриншӗн те пӗрре. Малашне кунта чир палли пур пепке кӗтекен пур хӗрарӑма та йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна валли Шупашкарти 5-мӗш ача ҫуратмалли ҫуртӑн 3-мӗш уйрӑмӗнче мӗн кирлине пӗтӗмпех хатӗрленӗ. Кирлӗ пулсан тин ҫуралнисене ятарлӑ кувеза вырнаҫтарӗҫ. Ӳт температури 38 градусран пысӑкраххисене уйрӑм алӑкран кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йывӑр чирлисем сыввисемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ коронавируслӑ инфекци, шел пулин те, пирӗн пурнӑҫа таранрах та таранрах кӗрсе пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен ҫак чир-чӗрпе чирленӗ ҫынсене сыватма тӗрлӗ енлӗ учрежденисене хатӗрлесе пыратпӑр. Ҫуратма хатӗрленекен ҫынсене паян ҫакӑнта кӗтсе илсе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама хатӗр пирӗн врачсем. Коронавирус чирӗ пуррипе ҫуккине ятарлӑ тест ҫеҫ ҫирӗплетме пултарать. Паян республикӑри кирек епле сыватмӑшра та ҫак анализсене пама май пур. Енчен те ҫыннӑн анализ парас килсессӗн, унӑн лабораторине шырамалла мар, унӑн хӑй пурӑнакан ҫывӑхри больницӑна каймалла кӑна. Ҫак анализсене вырӑнти врачсем илсе Чӑваш Республикинчи 5 лабораторине ҫитереҫ. Вара ҫавӑнта ҫак анализсене тӗпчесе ҫынна кӗске вӑхӑт хушшинчех, енчен те унччен 5-7 кун иртнӗ пулсан, паянтан ӗнертен пуҫласа пирӗн 2 кун таранччен анализсене пӗлтереҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енри изоляци стационарӗсенче коронавирус чирӗпе кӗрешме майсем ҫителӗклӗ. Кирлӗ пулсан вара ытти сыватмӑшсенче те изоляци боксӗсем йӗркелеме хатӗр. Коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ ҫӗнӗ вӑй илсе пырать. Виҫӗ штабра паян 300 ытла волонтер йывӑрлӑха лекнисене пулӑшать. Волонтерсем валли халӗ ӗҫӗ чӑнах та пайтах. Изоляци тапхӑрӗнче аптекӑсемпе лавккасене тухайман ватӑсене пулӑшасси вӗсемшӗн тӗп ӗҫ пулса тӑчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 60 ҫултан иртнисен шучӗ 200 000 ҫынпа танлашать. Малтанах кама мӗнпе пулӑшмаллине шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, унтан список туса кирлӗ таварсене хваттере ҫити илсе килсе параҫҫӗ. Хӑйсем те чир ҫаклатма пултарнине шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Анчах та вӗсем те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Маскӑсем пирӗн пайтах, перчеткесемпе дезинфекци шӗвекӗсем вара ҫитмеҫҫӗ. Олег Николаев ҫывӑх вӑхӑтра волонтерсене мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтерессе каларӗ. Волонтерсен йышне вара ятарлӑ сайт урлӑ паян кашниех лекме пултарать. Килте лармалли тапхӑр пулсан та чылай ашшӗ-амӑшӗ ӗҫе ҫӳрет. Ҫавӑнпа ача пахчисенче дежурнӑй ушкӑнсем уҫнӑ. Садиксенче вӑй хуракансем те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Хӳтӗлев маскисем тӑхӑнмалла, перчеткесемпе, дезинфекци шӗвекӗсемпе усӑ курмалла. Сӑмах май, ку эрнере Чӑваш Ене 326 000 маска илсе килчӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи темиҫе кун каялла Мускавра пулнӑ чух Раҫҫей промышленность министрӗпе калаҫса татӑлнӑччӗ. Вӗсен пӗр пайне тухтӑрсемпе йӗрке хуралҫисене валеҫсе парӗҫ. Пысӑк пайӗ патшалӑх аптекисене кайӗ тесе пӗлтернӗ Олег Николаев хӑйӗн Инстаграмри страницинче. Шупашкар хулинчи 143-мӗш ача пахчинче вӑй хуракансене вара хӳтӗлев хатӗрӗсемпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем тивӗҫтереҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова илсе ҫитерчӗ питех те кирлӗ парнене. Карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем, воспитательсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫак лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшать. Ӗҫе кайма тивсен пепкене асламӑшӗ кукамӑшӗпе хӑварма май ҫук пулсан, паллах, ача пахчине утма тивет. Шупашкарти 143-мӗш ача-пӑча пахчин вӑйӑ лапамӗсенче шӑпӑрлансен сассисем илтӗнмеҫҫӗ. Кунта карантин йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те шала кӗме ирӗк памарӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ те карантин йӗркине аван ӑнланать. Ятарлӑ маскӑсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ дезинфекци шӗвекӗсемпе ачасен аллисене те, хӑйсен аллисене те ҫума тӑрӑшаҫҫӗ. Воспитательсем вара ачасемпе ятарлӑ вӑйӑсем йӗркелеҫҫӗ. Кам вара килте вӗсемпе дистанциллӗ майпа вӗренӳ тапхӑрне йӗркелеҫҫӗ. Ача-пӑча пахчинче вӑй хуракансен карантин тапхӑрӗнче те ачасене тивӗҫлӗ пӑхмалла. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнни, вируссенчен сыхланма ятарлӑ хӳтӗлев мелӗсемпе усӑ курни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 143-мӗш ача садӗнче ҫакна ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн садикре 10 ача, сывӑ ача. Медсестра кашни ир вӗсен температурине виҫет, состояни пӑхать. Ҫитес вӑхӑтра кӗтетпӗр ачасем нумай пуласса. Карантин тапхӑрӗнче сыхӑ пулни сывлӑха упрама май парать. Ҫакна патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем те аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫченсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова 143-мӗш ача-пӑча пахчине ҫак хатӗрсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кунта вӑй хуракансене тав турӗ. Пӗрле ҫеҫ ҫак мура ҫӗнтерме, республикӑра пурӑнакансене хӳтӗлеме пултарӑпӑр терӗ вӑл. Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Шупашкарти хула больницине ҫак кунсенче ҫӗнӗ автомашинӑсем те ҫитрӗҫ. Ку та Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тунӑ пархатарлӑ ӗҫ. Ҫӗнӗ машинӑсем Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницине ҫитрӗҫ. Транспорт уҫҫисене Патшалӑх Думин депутачӗ, Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Алена Аршинова пачӗ. Ку машинӑсем васкавлӑ пулӑшу памаллисем мар, апла пулсан та больницӑсен ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсемпе чирлисене пулӑшма усӑ курӗҫ. Паян больницӑсем тӑрук чирлесе ӳкнӗ ҫынсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Коронавирус паллисем пуррисем патне вара вӗсен килсерен ҫӳреме тивет. Паллах, машинӑпа пӗр тухтӑр ытларах ҫын патне ҫитме пултарӗ. Ҫак машина Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем патне хӑвӑрт ҫитме кирлӗ пулӑшу пама май парать. Халь шӑнкӑравлаҫҫӗ нумайрах. Пирӗн кашни кун 150 звонок пулать. Ну, ытларах, конечно, ват ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам диспансерный учетра тӑраҫҫӗ, ҫавсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кам Мускавран килет, ытти ют патшалӑхран килет, ҫавсем. Анализсене лабораторине илсе ҫитермелле-и смена хыҫҫӑн тухтӑрсене килне леҫсе ямалла-и, ҫак транспорт сире кӑшт та пулин ҫӑмӑллӑх кӳтӗр, терӗ Алена Игоревна. Паян коронавирус алхаснӑ тапхӑрта медицина ӗҫченӗсене пур енлӗн пулӑшни пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ вӑл. Машинӑсене «Единая Россия» парти хӑйӗн ӗҫӗсем валли тата суйлава хатӗрленме уйӑрнӑ укҫана перекетлесе туянма пултарнӑ. Транспорт паянах ӗҫе тухрӗ. Килте ларса сывлӑха упрамаллине медицина ӗҫченӗсем аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах больницӑсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ, анчах сыватмӑша тӑрук чирлесе ӳксен ҫеҫ пымалла. Сӑлтавне Юлия Адюкова корреспондент уҫӑмлатать. Васкавлӑ пулӑшу паракан больницӑна килекенсене алӑкранах ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Ятарлӑ пӳлсе илнӗ вырӑнта чи малтанах ҫын сыватмӑша мӗнле сӑлтавпа килнине ыйтса пӗлеҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене пӗрмай инфекцие пӗтерекен шӗвекпе сӑтӑраҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт хушши чирлекенсемпе пысӑк температурӑллӑ ҫынсене тухтӑр уйрӑм пӳлӗмре йышӑнать. Ҫак мел медицина ӗҫченӗсене те, сыватмӑша килекенсене те чир-чӗртен сыхланма пулӑшать. Эпӗ ӳкнӗ килте асапланнӑ. 3 кун килте перевязка турӑмӑр. Ура ыратать, ҫывӑрма памасть. Вот самай уже 3 кун ҫывӑраймасть. Сыватмӑшра черет ҫук пулин те тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫак тапхӑрта манӑн коронавирус мар-ши тесе тӗрӗслекенсен йышӗ самай ӳснӗ. Ҫапах хальхи вӑхӑтра тухтӑр патне план тӑрӑх тӗрӗсленме килекенсене йышӑнмаҫҫӗ. Шурӑ халатлисем васкавлӑ пулӑшу кирлисене ҫеҫ йышӑнма васкаҫҫӗ. Ҫапах ытларах чухне чирлекен патне киле тухса ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эпир ҫынсене ытларах килте пӑхатпӑр. Врачсем адрессене киле тухаҫҫӗ. Камӑн пысӑк температура, кам чирлет, кам карантин ҫинче, вӗсене врачсем килте пӑхаҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем чикӗ леш енчен, ҫавӑн пекех ытти хуларан килекенсене уйрӑмах ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ ҫынсен ӳт температури пур пулсан, вӗсенчен ҫак кунах икӗ хутчен анализ илеҫҫӗ. Температура ҫуккисене те анализ илмесӗр хӑвармаҫҫӗ. Вӗсенчен килнӗ хыҫҫӑн 10 кунран анализ илеҫҫӗ. Маларах вӑл палӑрмасса та пултарать, анчах унччен вӗсен ҫынсемпе хутшӑнма юрамасть. Тӗрлӗ тытӑмри усламҫӑсем те ыркӑмӑллӑх пирки манмаҫҫӗ. Кафе таврашӗсем халӗ хупӑ. Унта ӗҫлекенсем вара ҫынсене хӑйсемех апат-ҫимӗҫ ҫитерсе пама хатӗр. Укҫалла кӑна мар, тӳлевсӗр те. Шупашкарта вырнаҫнӑ темиҫе кафе тухтӑрсене пулӑшма пуҫланӑ. Архив текен бар иккӗмӗш эрне тӗп хулари Калинин районӗнче васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсене вӗри апатпа тивӗҫтерет. Кунне виҫӗ хутчен ӗҫме-ҫиме илсе ҫитереҫҫӗ вӗсем. Кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Апат хатӗрлекенсен васкавлӑ пулӑшу ҫуртне кӗме ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа сывлӑх хуралӗнче тӑракансем вӗсене хирӗҫ урамах тухаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫитеретпӗр хамӑр ӗҫченсене, врачсене, фельдшерсене, водительсене те. Апачӗ тутлӑ, чӑнах та пирӗн ҫынсене килӗшет. Апачӗ ӗнтӗ ку пирӗн калап ӗнтӗ просто чайпа ҫӑкӑр анчах мар. Первый та, второй та, пурте пур. Пирӗн иммунитет тытса пымалла пирӗн хамӑрӑн чирлемелле мар. Икӗ теҫеткене яхӑн тухтӑрпа ытти ӗҫченсем тутлӑхлӑ апатшӑн тав тӑваҫҫӗ. Сиплевҫӗсем тӗрӗс-тӗкел пулсан кирек епле чир-чӗре ҫӗнтерме те ҫӑмӑлрах пулӗ, теҫҫӗ вӗсем. Усламҫӑсем йывӑрлӑхра пӑрахманни вара халӑхӑн чунӗ чӗрӗ-сывӑ пулнине кӑтартса парать. Шкул ачисем карантин тапхӑрӗнче дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Апла пулин те хушма пулӑшӑва тивӗҫекен кил-йышсене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем, сывлӑх енчи хавшакрах ачасем вӗренӳ тапхӑрӗнче тивӗҫекен пулӑшусене упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене апат-ҫимӗҫ карҫинккипе тивӗҫтерме пуҫларӗҫ. Ҫак пулӑшу шкулта тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса апатланнӑ ачасене пырса тиврӗ. Вӑхӑтра тутлӑ та тӗхӗмлӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланни шкул ачисен сывлӑхне те, кӑмӑл-туйӑмне, вӗренӳ шайне те витӗм кӳрет. Ака уйӑхӗн 7-мӗшӗнче эпир ҫак ӗҫе пуҫларӑмӑр. Малтанах списоксем хатӗрлерӗмӗр, ашшӗ-амӑшсене шӑнкӑравласа пӗлтертӗмӗр ҫак пулӑшу пирки. Ҫак хыпара ашшӗ-амӑшӗсем савӑнсах кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн шкулта ҫак пулӑшӑва илеҫҫӗ 111 ача. Кашни ача валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр пӗр пакет. Республикӑра шкул ачисен апатланӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ытти чухне кӑна мар, дистанци мелӗпе вӗреннӗ чухне те. Апат-ҫимӗҫ карҫинккисене 5 куна ҫитекен ҫимӗҫсене пухаҫҫӗ. Вӗсене апатлану комбиначӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн икӗ ача вӗренеҫҫӗ ку шкулта, 3-мӗш тата 7-мӗш класра. Пысӑк тав сӑмах каласшӑн эпӗ шкула. Пирӗншӗн ку пысӑк пулӑшу. Пулӑшупа тивӗҫтерме ятарлӑ график йӗркеленӗ. Унпа паллашма шкулсен сайтӗнче е телефонпа шӑнкӑравласа ыйтса пӗлме пулать. Вӑраха тӑсӑлнӑ каникул хыҫҫӑн шкул ачисем тунтикунтан дистанци мелӗпе вӗренме пуҫларӗҫ терӗмӗр. Ҫак саманта тӑрӑшса хатӗрленнӗ пулин те пӗрремӗш кунах кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ. Шупашкарти шкулсенче уйрӑмах йывӑр пулчӗ. Сетлӗ хула. Ҫакӑ электронлӑ дневник. Кунта ашшӗ-амӑшӗ ачисен мӗнле паллӑсем пулнине пӑхма пултараҫҫӗ. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Кӑна малтанах килте ларса вӗренме май паракан платформа пултӑр тесе йӗркеленӗ. Ҫак майпа халӗ усӑ курма шухӑшланӑ та. Анчах паян ирхинех вӑл ӗҫлеме чарӑннӑ. Ку ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑнпа ӗҫлемеллине, кашни ир чӑрмантарма пултаракан кӑлтӑка пӗтермеллине каларӗ. Ларура ача сачӗсем мӗнле ӗҫленине те хускатрӗҫ. Килте лармалли тапхӑр пулсан та ашшӗ-амӑшӗнчен нумайӑшӗ вӑй хурать. Ҫавӑнпах паян Чӑваш Енре садиксенчи дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ӳсрӗ. Республикипе 58 ушкӑн ирхине 574 ачана йышӑннӑ. Шупашкарта 25, Ҫӗнӗ Шупашкарта 5, ыттисем урӑх районсемпе хуласенче тимлеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ пулсан дежурнӑй ушкӑнсен хисепӗ ку эрнере тата та ӳсме пултарать. Икӗ эрнене тӑсӑлнӑ ҫурхи каникул хыҫҫӑн шкул ачисем интернет урлӑ урока кайнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче шӑп, коридорсем пушӑ. Классенчен те хӑнӑхнӑ ача-пӑча сасси илтӗнмест. Анчах вӗрентекенсем унта малтанхи пекех урок ирттереҫҫӗ. Ачасем вара класра мар, килӗсенче компьютер умӗнче. Какой оператор языка программирования ты выучила? Ҫапла майпа Шупашкарти 61-мӗш шкулти 8-мӗш В класра вӗренекенсен черетлӗ информатика урокӗ иртрӗ. Zoom хушӑм урлӑ вӗрентекен килте ларакан ачасемпе ҫыхӑнӑва тухса вӗсене ҫӗнӗ пӗлӳпе пуянлатрӗ. Занятисем йӗрке тӑрӑх 30 минут пыраҫҫӗ. Республикӑри шкул ачисем дистанци мелӗпе вӗреннине кура интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ платформӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тӗп вырӑнта – сетлӗ хула электронлӑ дневник. Вӗрентекенсем ун урлӑ тӗрлӗ предметпа ӗҫсем параҫҫӗ. Палӑртнӑ хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн вӗренекен ӑна тӗрӗслеме вӗрентекен патне те ҫак система урлах ярса парать. Сетлӗ хула порталра ачи мӗнле вӗреннине, мӗнле паллӑсем илнине ашшӗ-амӑшӗ те сӑнаса тӑма пултарать. Енчен те вӗренекенӗн интернет уҫлӑхне тухакан компьютер пулмасан, ӗҫсене ачан е ашшӗ-амӑшӗн кӗсье телефонӗ урлӑ ҫитереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе ҫыхӑннӑ вӗренӳ ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пуласса палӑртаҫҫӗ. Вӗрентекенсен е ашшӗ-амӑшӗн ыйту сиксе тухсан ӑна хӗрӳ линипе 23 42 37 номерпе уҫӑмлатма пулать. Ачасен шкулти канури хыпарӗсемпе наци телекуравӗ хатӗрлесе пыракан «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм паллаштарать. Пӗчӗк тусӑмӑрсемпе вӗсен аслӑ юлташӗсене тунтикун каҫхи 7 сехет ҫурӑра сенкер экран умне чӗнеҫҫӗ ӑна ертсе пыракансем. Даниил, мӗнле пурӑнатӑн-ха? Сана курманни чылай пулать-ҫке. Эпӗ чиперех, ҫапла ҫав Маша. Дистанци мелӗпе вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа халӗ пӗр-пӗрне телефон е компьютер урлӑ ҫеҫ куратпӑр. Аха ҫав, Даниил, сана дистанци мелӗпе вӗренме килӗшет-и? Эх, шкула та кас килет. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Кӑҫал кӗркунне 548 пин гектар ҫинчен тухӑҫ пухса илмелле. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 6,5 гектар ытларах. Ҫурхисене хальхинче 305 пин ытла гектар ҫинче акма палӑртаҫҫӗ. Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен хӗрӳ вӑхӑт. Ака ирттерме техникӑна юсамалла, вӑрлӑх хатӗрлемелле. Тӗнчепе калаҫтаракан коронавирус чирне пӑхмасӑр хуҫалӑхсем акана пуҫӑнчӗҫ. Хальлӗхе республикӑри 5 районсӑр пуҫне пуринче те акана пуҫӑннӑ. Эрне пуҫламӑшӗнче юр ҫуни ӗҫе кӑштах чакарчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, эрне вӗҫне 5 пине яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Вӑрнарсем малта пыраҫҫӗ. Пин ытларах гектарӗ вӗсен тӳпи. Пӑрачкавсемпе Елчӗксем 500-шер гектар ытла акнӑ. Ҫак тапхӑртах кӗрхисене апатлантараҫҫӗ. Ку ӗҫе 228 хуҫалӑхра пурнӑҫлаҫҫӗ. 57 пин ытла гектар ҫинчи кӗрхи пулӑхланнӑ та. Вӑрнар, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче ку ӗҫе 70% ытла пурнӑҫланӑ. Улатӑрта ҫакӑ хальлӗхе уксахлать-ха. Палӑртнин 30 процентне те ӗҫе кӗртмен. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Елчӗк районӗнче 3 пин ытла гектар ҫинче им-ҫам сапнӑ. Шупашкар районӗ те вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалать. 2,5 гектар лаптӑкра малашне нумай ҫул ӳсекен курӑк лайӑх ҫитӗнмелле. Вӑрлӑха кондицие лартассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Хальлӗхе ҫак кӑтарту 93 процентпа танлашать. Патӑрьел, Куславкка, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ районӗсен ҫак ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Вӑрлӑх им-ҫамлассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паян 19 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма хатӗрлеҫҫӗ. 9000 тонна ытла эрнекунхи кӑтарту. Эрне вӗҫӗ тӗлне республикӑри мӗнпур районта ҫураки ӗҫӗсене пуҫӑнчӗҫ. Вӑрлӑха им-ҫамлас, кӗрхисене тата нумай ҫул ӳсекен культурӑсене апатлантарас ӗҫ пур хӑватпах пырать халӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑру еплереххине пӗлме Татьяна Раевская корреспондент вырӑна ҫитсе килчӗ. Ӑна сӑмах. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене аммиак селитрипе апатлантарма иртнӗ эрнере тухнӑ. Халӗ вӗсем кӗрхи ыраш уйӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама тӗш тырӑ сеялки пулӑшать. Апатлантарнипе танах ҫӗрне те кӑпкалатса пырать вӑл. Пирӗн йӗрке ӗнтӗ институтра ҫавӑн пек эпир хӑнӑхнӑ ҫынсем ҫиелтен сапса ӗҫлеҫҫӗ. Но эпир вот халь сеялкӑпа ҫак ӳсен-тӑрансен тымарӗ патнех ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал япӑх темелле каламалла мар. Лайӑх хӗл каҫрӗҫ, пӑхатпӑр та. Ну, ӗнтӗ ҫухату пулать, вилекен процентсем пӗр 10-15 процентран пысӑк мар. Кӑҫалхи ҫул каласассӑн лайӑх хӗл каҫрӗҫ. Ҫын пӗрре ҫинипе пурӑнаймасть, ӳсен-тӑрана та темиҫе хутчен апатлантармалла теҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та кӑшт каярах ку ӗҫе пурнӑҫлама тепӗр хутчен тухма палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара районӗпе кӗрхи лаптӑксем 7665 гектар йышӑнаҫҫӗ, 6000 ытларахӑшне апатлантарма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрпӳ беконӗ комплекс, сӑмахран, чи малтан пушӑн 16-мӗшӗнче пуҫласа хире тухнӑ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул вӗсем Туман-2 агрегатпа усӑ кураҫҫӗ. Хӑватлӑ техника сехетне 30 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа кайма пултарать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн. Пирӗн пурӗ районӗпе 35 660 гектар пахча ҫимӗҫ культурисем йышӑнмалла. Вӗсенчен 20 850 гектар ӗнтӗ вӑл тырӑ йышши культурӑсем. Вӑл 57,5% пулать. Вӗсенчен пирӗн кӑҫал ҫуркунне акмалла 12 850 гектар. Акана тухма вара техники те, вӑрлӑхӗ те ҫителӗклӗ. Хуҫалӑхсенче хурт-кӑпшанкӑран, чир-чӗртен хӳтӗлес тӗллевпе вӑрлӑха имҫамлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тыр-пул склачӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Мӗнпур ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелеме хӑнӑхнӑ ҫӗрпӳсем кӑҫал та ака-сухана вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та ку ӗҫре васкани вырӑнлӑ мар. Сивӗ ҫӗрте вӑрлӑх выртнин усси ҫук теҫҫӗ вӗсем. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр акана тухма хатӗрскерсем халӗ ҫанталӑк ӑшӑтасса кӗтеҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем, культура тата вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, социаллӑ ӗҫченсем, выльӑх тухтӑрӗсем ялта вӑй хураҫҫӗ е пурӑнаҫҫӗ пулсан, вӗсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевне саплаштарма компенсаци параҫҫӗ. Вӑл тахҫанпах ӳсмен иккен. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ӑна 12% яхӑн хӑпартма йышӑнчӗҫ. Ялта ӗҫлекен тата пурӑнакан специалистсем уйӑхсерен 1181 тенкӗ тӗрев укҫи илӗҫ. Паян ҫак социаллӑ пулӑшупа 15 000 ытла ҫын усӑ кураять. Компенсацие тӳлемелли укҫа-тенке хыснара шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл 208 миллион тенкӗпе танлашать. Чернобыльти синкере пӗтернӗ ҫӗре хутшӑннисен ачисене апат-ҫимӗҫ туянма паракан компенсацин виҫи те ӳсет. Кӑшӑллӑ вирус ҫӗршыв экономикине регионти лару-тӑрӑва самаях витӗм кӳрет. Ҫак тапхӑрта экономикӑна аталантарма тӗрев те хушма пулӑшу та кирлӗ. Шар курнӑ предприятисене пулӑшупа тивӗҫтерес малашнехи ӗҫ-пуҫ йӗркине Чӑваш Енри экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин экономика ыйтӑвӗсемпе тимлекен оперативлӑ штабӗн канашлӑвӗнче ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне ҫирӗп йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус лару-тӑрӑвӗнче йывӑрлӑхсем тӳсекен предприятисемпе организацисене кредит каникулӗсемпе тивӗҫтермеллине тепӗр хут аса илтерсе хӑварнӑ. Паянхи куна нумай енлӗ мероприятисем сӳтсе явса хамӑра валли палӑртса хунӑ. Хӑш-пӗр мероприятисене эпир пурнӑҫа та кӗртнӗ темелле. Вот нумай пулмасть, икӗ кун каялла Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче эпир икӗ постановлени йышӑнтӑмӑр. Ҫак постановленисене тӑрӑх предпринимательсем ҫӗре вот кадастр стоимостӗнчен 15%-па илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак суту-илӳ укҫине 3 ҫул хушшинче татса пама пултарӗҫ. Йывӑр лару-тӑрура пӗчӗк тата вӑтам услам уйрӑмах шар курать. Усламҫӑсене хушма пулӑшупа, ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси пирки ятарлӑ указ та пулӗ. Унта налуксем пирки те уйрӑм палӑртса хӑварӗҫ. Хамӑр республика шайӗнчи налуксене эпир нумай таранччен пӗчӗклетме палӑртса хунӑ. Вӑл, паллах, ҫак пӗчӗк услам ӗҫӗпе ӗҫлекенсем валли вот тӗрлӗ енлӗ специальный режимсемпе налуксем пирки ӗнтӗ вӑл ҫав упрощенная налоговая система е НВД тата ытти енӗпе те. Паллах, эпир хам указпа тата муниципалитетсене те сӗнеп ӗнтӗ ҫак налуксене хӑйсен енчен налуксене предпринимательсене валли пӗчӗклетчӗр тесе. Предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ экономикӑна ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫа та паллах витӗм кӳрет. Шупашкарти трактор завочӗ кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче аван туянаҫҫӗ. Хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ тӗсӗсем тухса пыраҫҫӗ. Хамӑр ҫӗршывра ҫӗр ӗҫӗ тӑвакан тракторсем кӑларассине Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Вӗсемпе танлашма пултаракан ҫукран хака та витӗм кӳме ҫук паллах. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши тракторсене кӑларас ӗҫе хута ярас тӗллевлӗ. Кун пирки Италири ку енӗпе ӗҫлекен компанипе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама пултарничченех. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ыйтупа республикӑра тӗплӗн ӗҫлеме хатӗр. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе халӗ апат-ҫимӗҫ тата кулленхи пурнӑҫра питӗ кирлӗ япала сутакан лавккасем кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Суту-илӳ тӑвакан пысӑк ҫуртсем тата тавар кӑларакан, халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсем вӑхӑтлӑх ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсен ыйтӑвӗсене кӗҫнерникун Олег Николаев уҫӑ эфирта хуравларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам виҫеллӗ услам тӑвакансене чӑнах та ҫӑмӑл мар. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кашни кун ӗҫлемесен нимӗнле тупӑш та илеймест. Тӑкакӗ вара самай. Налуксем тӳлемелле, ӗҫ пӳлӗмӗсем е хатӗр-хӗтӗр тара илнӗшӗн укҫа хывмалла тата ытти те. Олег Николаев вӗсене патшалӑх енчен мӗнлерех пулӑшу пулассине каларӗ. Ҫакна та тӳрех палӑртса хӑвармалла. Суту-илӳпе кӑна ӗҫлекенсене ҫӗршыв шайӗнче пулӑшу илме тивӗҫекенсен шутне кӗртмен. Хамӑр республикӑра вара вӗсен йывӑрлӑхне те ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика ертӳҫи пулӑшу мелӗсенчен чӑн малтан ҫаксене асӑнчӗ. Патшалӑха тата тӗрӗслекен тытӑмсене отчет таврашӗ памалли вӑхӑта виҫӗ уйӑха тӑсаҫҫӗ. Социаллӑ страхлавшӑн тӳлемелли виҫене икӗ хут чакарма май пур. Производствӑра усӑ курма тара илнӗ куҫман пурлӑхшӑн каярах тӳлеме ирӗк параҫҫӗ. Усламҫӑсем ҫавӑн пекех ӗҫлекенсене шалупа тивӗҫтерме процентсӑр кредит илме пултарӗҫ. Ку ыйтӑва халӗ Чӑваш Ен Правительстви банксен регионти филиалӗсемпе татса парать. Банксем, вӗсен филиалӗсем халӗ яланхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта банка пырса ҫӳрекенсен тӗрлӗ ыйту сиксе тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков видеокӗпер мелӗпе регионти банк филиалӗсен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Паян клиентсем ытларах ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе тата пенсипе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тата ытти тӳлевсене те шута илмелле. Вӗсемпе те чӑрмавсем пулмалла мар. Чылай чухне филиалсен ӗҫӗ-хӗлӗ тӗп банксенчен килет. Россельхозбанкӑн регионти филиалӗн ертӳҫи Ирина Письменская палӑртнӑ тӑрӑх, чылай хушма хуҫалӑхӑн панӑ кредитсене тӳлемелли тапхӑр ҫитет. Ҫавӑн пекех ҫурхи ӗҫсем пуҫланнӑ май 100 ӗҫченне хушма пулӑшу кирлӗ. Ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла. Малашнехи ӗҫ йӗркине палӑртмалла. Карантин тапхӑрӗнче ҫавӑн пекех Сбербанк филиалӗн те кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Тӳлеве вӑраха хӑварас тесен созаемщиксенчен ятарлӑ документсем пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Анчах та изоляци тапхӑрӗнче ҫынсем банка пырса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе онлайн мелӗпе йӗркелемелле. Паян ку ыйтӑва татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – пӗчӗк услама пулӑшу кӳресси. Банксем патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тан хӑйсен пулӑшу программисене те йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Республикинче тӳрех икӗ конкурс пуҫланать. Ертӳҫӗсен ушкӑнӗ тата ҫамрӑк хастарсен ушкӑнӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен «Лидер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру» сайтра электронлӑ регистраци пуҫланать. Вӑл пӗр уйӑха тӑсӑлать. Аса илтеретӗп, республика шайӗнче кун пек конкурс кирлине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнакансемпе тӗл пулнӑ май палӑртнӑччӗ. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗн кун йӗркинчи тӗп ыйту иртнӗ ҫулхи бюджета пӗтӗмлетни пулчӗ. Пӗлтӗр республика хыснин тупӑшӗ малтанхи ҫултинчен 18% ытла пысӑкланнӑ. Вӑл 58 миллиард та 700 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Хамӑрӑн тупӑш 3% яхӑн ӳссе 30 миллиард тенкӗ урлӑ каҫнӑ. Кунта налук пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл пухӑннӑ укҫа-тенкӗн 96 проценчӗпе танлашать. Раҫҫей хыснинчен тата федерацин тӗллевлӗ фончӗсенчен тавӑрса памалла мар куҫнӑ нухрат та хыснана пысӑклатма май панӑ. Ку тӗрев укҫи те пӗлтӗрхинчен пӗрре тулли те 310-мӗш хут ытларах пысӑкланнӑ. Иртнӗ ҫул хыснаран 55 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Паллах, пысӑк пайӗ социаллӑ тытӑмсене, культурӑна аталантарма кайнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне вӑйлатма Чӑваш Ен хыснинчен иртнӗ ҫул 17 миллиард тенкӗ ытла куҫарнӑ. Сывлӑх сыхлавне 5 миллиард тенкӗ яхӑн янӑ. Социаллӑ политика, физкультурӑпа спорт нумай тытӑма аталантарма республика хыснинчен кӗмӗл уйӑрнӑ. Республикӑра наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗресси ӑнӑҫлӑ пырать. Вӗсенчен пӗри – хӑрушсӑр тата паха ҫулсем. Такӑр та тикӗс ҫул ытларах та ытларах пултӑр тесен кӑҫал та чылай ӗҫ пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче ҫул-йӗр сийне ҫӗнетессипе ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Эпир те унталла ҫул тытрӑмӑр. Кӑҫал «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе Чӑваш Енре 60 ытла ҫухрӑм ҫула ҫӗнетмелле. Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ-ҫке. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи ҫула та асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн йӗркене кӗртеҫҫӗ. Паянхи куна кивӗ, юрӑхсӑр бордюрсене тиесе тухаҫҫӗ, ҫӗннисене вырнаҫтарма хатӗрленеҫҫӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 46 миллион яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Асфальт сийне ҫӗнетнисӗр пуҫне ҫумӑр шывӗ юхакан канализацисене тимлӗх уйӑрӗҫ, ҫавӑн пекех ҫуран ҫӳремелли сукмаксене такӑрлатӗҫ, ҫул хӗрринчи картасене тытӗҫ. Ӗҫсене «Дорстройсервис» пӗрлешӳ пурнӑҫлать. Планпа килӗшӳллӗн вӑхӑтра ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ ҫул-йӗр ӑстисем. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакансем усӑ куракан шыв пахалӑхӗ самай лайӑхланӗ. Кунта канмалли кунсемсӗр ир пуҫласа каҫченех палӑртнӑ ӗҫ пырать. Шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Тӗп хулари Ленин урамӗ урлӑ выртакан шыв пӑрӑхӗсене 70 ҫул каяллах хунӑран вӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ытти ҫулсенче ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ кунашкал пысӑк ӗҫсем тытӑннӑ пулсан кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтрӗ. Ку ҫеҫ те мар, кунти пӑрӑхсем Шупашкарти тӗп сыватмӑш картишӗ урлӑ иртеҫҫӗ. Кунти тавралӑха кӑҫал тӗпрен юсаса ҫӗнетме тытӑнӗҫ. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫласшӑн. Ҫавӑнпа та пӑрӑхсен ыйтӑвне маларах татса памалла. Пӗр пайне ҫӗнӗрен хураҫҫӗ пулсан, теприсене тимӗр щеткӑсемпе тасатса ҫиелтен бетон шӗвекпе сӗрсе тухаҫҫӗ. Санаци те пӗр ӗнтӗ вырӑсла каласан пулать. Ну, кивӗ трубасене, халь ҫӗннисене те ӗнтӗ получается хурас умӗн сразу обработка туса хуратпӑр ӗнтӗ. Специальное оборудование, раствор насосӗ пур, ҫӑраканни. Ҫакна туни пӑрӑхсене тутӑхма памӗ, бактерисем те сарӑлмӗҫ кунашкал. Ку тӑрӑхра пурӑнакансен сахалтан та тепӗр 50 ҫул шыв пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле пулмӗ. Палӑртнине ҫу уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Республикӑра 2024-мӗш ҫулччен федераци экологи наци проекчӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑракан «Атӑла сыватасси» регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре тасату комплексне хута ямалла. Ҫапла Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхтарса кӑларакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Ӑна тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар салинче 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗнче ӑна хута ямалла, ҫавӑнпа та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть кунта. Каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Унӑн талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Паян кунта пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать, подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай завочӗ, типӗтнӗ сӗт кӑларакан пӗрлешӳ, пурӗ 4 пысӑк предприяти ӗҫлет. Ҫӗнӗ сооружени патне ҫыхӑнас тесен вӗсен малтанхи тасатӑва йӗркелемелле. Ҫакнах Вӑрнарта вырнаҫнӑ 2 шкулпа ача сачӗсен тата пӗр апатлану предприятийӗн пурнӑҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсен кашни тапхӑрне ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарчӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫлани вырӑнта тӗпленнисен пурнӑҫне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Малалла вара каллех сыхлӑх пирки, халӗ вара пушартан сыхланасси ҫинчен пулӗ сӑмахӑмӑр. Типӗ курӑк тата ҫӳп-ҫап ҫуннине кашни кунах шута илеҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап е типӗ курӑк ҫуннине 57 хутчен шута илнӗ. Ҫакӑ пӗр эрнери кӑтарту. Тӗслӗхсенчен ытларахӑшӗ типӗ курӑк ҫуннипе ҫыхӑннӑ. Улатӑр, Шупашкар, Канаш районӗсенче кӑтарту япӑхрах. Ҫулӑм персе илнӗ лаптӑк калӑпӑшӗ те пысӑкланнӑ кӑҫал. Улатӑр тӑрӑхӗнче ҫеҫ 150 гектар ҫӗр тӑрӑх вут алне тӑснӑ. Тӑвай районӗнче 80, Ҫӗмӗрлере 40 ытла гектар ҫӗр ҫийӗн хӗрлӗ автан ташланӑ. Чи хӑрушши – типӗ курӑкран ҫулӑм ҫурт-йӗр ҫине сиксе ӳкни йышланни. Вӑрнар тӑрӑхӗнче 6 хуҫалӑхра хуралтӑ е мунча, Хӗрлӗ Чутайӗнче пӗр ҫурт, Шупашкарта 3 дача сиенленнӗ. Ларура район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине халӑха аса илтермеллине каларӗҫ. Халӗ килте ларнӑ тапхӑрта ҫынсене пухма юрамасть. Ҫавна май пӗлтерӳ хучӗсене лавккасене ҫитермеллине палӑртрӗҫ. Паллах, районсенче ял ҫывӑхӗнче вӑрман патнелле уй-хир ҫӗрӗсене тарӑн йӗр туса сухаламалли пирки те асӑрхаттарчӗҫ. Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнче республикӑра пушар хӑрушлӑхӗн режимӗ тесе йышӑннӑ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем хӗрӳ тапхӑра хатӗр. Шупашкарти вӑрман хуҫалӑхӗнче телее хальлӗхе тӗрӗслевпе тухнипех ҫырлахаҫҫӗ. Ҫулӑм тухнӑ тӗслӗхсем пулман. Манӑн ӗҫтешсем йӑлӑмран хыпарлаҫҫӗ. Надежда Яковлевӑна сӑмах. Шупашкар вӑрман хуҫалӑхне ӗнер ҫеҫ ҫӗнӗ бульдозер кӳрсе килнӗ. Экологи наци проекчӗпе туяннӑскер пушар тухнӑ вырӑнсенче ӗҫлӗ. Хальлӗхе автомашина паркӗнчен илсе тухман-ха ӑна. Пӗлтӗр ҫак проектпа килнӗ техникӑпа вара туллин усӑ кураҫҫӗ. Халӗ вӑрмана пачах кӗме юрамасть. Ҫывӑхра пурӑнакансен е ӗҫлекенсен вара ҫулӑм чӗртмелле мар. Икӗ бригада кунӗпе вӑрман территорийӗнче дежурствӑра тӑрать. Вӗсем пушар тухма пултаракан, халӑх пуҫтарӑнакан вырӑнсене пӑхса ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫынсене йӗркене пӑссан, кӗмелли мӗне постановление пӑссан, паянхи кун простой ҫынсене, калла ҫынсене 4000-рен пуҫласа 5000 таранччен штраф параятпӑр. Должностной лицосене 20 000-рен пуҫласа 40 000-рен, юридический организаци это, вӗсене 300 000-рен. Тата нумайрах штраф параятпӑр. Пушар ытларах чухне ҫын айӑпӗпе пулать. Е кӑвайт сӳнтермеҫҫӗ, е ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра вара кӗленчерен те ҫулӑм хыпса илме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене ҫийӗнчех тупса шута илмелле. Ҫак ӗҫре ятарлӑ вышкӑсем те пулӑшаҫҫӗ. Паян пушар хӑрушлӑхӗн 3-мӗш степенӗ, ҫавӑнпа та ҫак вышка ҫинче никам та ҫук. 4-мӗш степень тесе йышӑнсассӑнах унта кунӗпе ҫын тӑрӗ. Анчах ҫак ӗҫре те ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗртре ҫынна камера улӑштарать. Республикӑра халӗ ун пек 5 вырӑн. Камера ҫинчи ӳкерчӗк тӳрех компьютер ҫине килет. Ку ҫӗнӗлӗх Шупашкар вӑрман хуҫалӑхӗнче кӑҫал ӗҫлесе кайнӑ. 76 метр ҫӳллӗшӗнчи камера тавралӑха пур енчен те кӑтартать. Вӑрмана пушартан сыхлас тесен мӗн кирлӗ тесе ыйтсан вӑрманҫӑсем пӗр шухӑшлӑн ҫынсен асӑрханулӑхӗ теҫҫӗ. Ӑнсӑртран инкек сиксе тухсан вара ӑна кӗске вӑхӑтра пӗтерме мӗн пур хатӗр ҫителӗклӗ-мӗн. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ космонавтика кунӗ. Пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, вӑл питех те паллӑ уяв. Космонавтсен пирвайхи ушкӑнӗнче пирӗн ентеш, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе тухнӑ тата икӗ ҫын ятне те эпир савӑнса та мухтанса калама тивӗҫ. Николай Бударин тата Мусса Манаров космонавтсем те Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Космос уявӗ умӗн Олег Николаев видеокӗпер пулӑшнипе Николай Бударинпа ҫыхӑнса калаҫрӗ. Тӗлпулура Шуршӑлти космонавтика музейне Андриян Николаев ячӗллӗ мемориала ҫӗнетесси пирки те сӑмах пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫак музея килекен ачасем, шкулта вӗренекенсем, туристсем питӗ нумай. Ӗҫӗсем питӗ пысӑк пулса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурӑна киле ҫак ҫурт пире тӑвӑртарах пулма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе хайхи вӑхӑтра проект тунӑ. Ҫак проектра 7 зал, ҫӗнӗрен 7 зал пулмалла, фондохранилище ҫӗнӗрен тумалла, унсӑр пуҫсӑр интерактивлӑ классем пулмалла. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал космос кунне те дистанци мелӗпе уявлӗҫ. Шуршӑлти космонавтика музейӗнче Гагарин урокӗсем иртрӗҫ. Ачасем интернет пулӑшнипе космонавтсемпе шахматла вылӗҫ. Сӑмах май, ку та ӑнсӑртран мар. 50 ҫул каялла Андриян Николаев иккӗмӗш хут космоса вӗҫсен ҫӗр ҫинчи юлташӗсемпе шахматла вылянӑ иккен. Уяв тӗлне музей ӗҫченӗсем тепӗр парне те хатӗрленӗ. Халӗ интернетри сайтра унти экспонатсемпе паллаштаракан анлӑ курав пур. Кашни залра нумайтарах каласа парса ӗнтӗ, нумайтарах кӑтартса, мӗн тесен ӗнтӗ малтанхисем ытлашши нумайтарах кӑтартма май пулман. Халь ӗнтӗ эпир вӗсене ҫавӑн пек анлӑлатса кӑтартнӑ. Ҫак кашни зал валли экскурси тунӑ. Пирӗн пата пымасӑрах интернетра курма пулать. Пирӗн сайта кӗрсе или урӑх социальнӑй сетьсенче. Республикӑри ытти музейсем вара ҫак тапхӑрта мӗн ӗҫлеҫҫӗ-ха? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан асамлӑ вырӑнта паян та ӗҫ чарӑнса ларман. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа кунта ятарлӑ курав хатӗрлеҫҫӗ. Халиччен ҫын курман экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ, тирпейлӗн ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ халь алӑкӗсене хупнӑ. Экспозицине ҫӳреме май ҫук. Ҫынсем пирӗн пата халь килмеҫҫӗ. Ун пек пулсан та музейри ӗҫ нихӑҫан та чарӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесен музейӗн тӗп вырӑнӗ унӑн чӗри, музей япалисен пуххи. Ку пуххипе музей япалисемпе ӗҫлемелле. Мӗнле-мӗнле ӗҫ туса пыраҫҫӗ-ха пирӗн фондра ӗҫлекенсем? Сӑмахран, ҫӗнӗрен килнӗ япаласене вӗсене пурне те шута илмелле. Шута илнӗ чухне вӗсем ҫинчен вӗсен мӗнрен тунӑ, мӗнле тунӑ, хӑш вӑхӑтра тунӑ ку япаласене, миҫемӗш ӗмӗрте илсе пирӗн пата ҫитнӗ ку япаласем. Ҫав япаласене пурне те ҫак уйрӑм шутламалли кӗнекесем ҫине ҫырса хурас пулать. Чӑваш наци музейӗн управӗнчи экспонатсене тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн авалхи пурнӑҫне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗр, теттесем, авалхи пуканесем, тирӗк-чашӑк. Вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарласа паракан экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ. Пичетлемелли хатӗрсем, тӗрлӗ кӳлепесемпе тата ытти те. Музей ӗҫченӗсем карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ, куракансене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш юрӑҫисем вара онлайн-концертсем ирттерме хӑнӑхса ҫитрӗҫ. Паянхи чи пӗлтерӗшлӗ темӑпа юрӑсем те хайлаҫҫӗ вӗсем. Эп паян килте, ыран та эп килте, кӗтмес. пулчӗ татах курасси. Чӗрӗп пек килте ларатпӑр, юлчӗ пӗр Турра кӗлтӑвасси. Урамра ковид-19. Илӗртӳллӗ ӗҫчен медсестра, Телейпе ҫеҫ ҫӳре пурнӑҫра. Кирлӗ эс ҫынсене яланах, Чирлесен ҫул выртать сан патнах. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополийӗ те кӑшӑллӑ вирусран Турӑ сыхлатӑр тесе ятарлӑ кӗлӗсем ирттерет. Чиркӳсенче кӑна мар, ял-хула тавра турӑшсемпе кӗлӗ каласа ҫаврӑнаҫҫӗ. Епархийӗн чиркӳпе халӑх хутшӑнӑвне тимлекен пай пуҫлӑхӗ Георгий Атте вара Пӑлхавӑшни кунӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫийӗн самолетпа вӗҫсе ҫаврӑнчӗ. Унӑн аллинче Владимирти Турӑ Амӑшӗн сӑнарӗ, вӑл шӑпах Чӑваш Ен тӗп хулин управҫи шутланать. Православи тӗнне тытса пыракансен ҫулталӑкри чи пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уявӗ Мӑнкун ҫывхарать. Кӑҫал вӑл килте лармалли тапхӑрта пулӗ. Мӗнле иртӗ-ха аслӑ уяв? Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Мӑнкун хальхинче ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулать. Шел пулин те, тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшӗсене те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, чиркӳре ӗҫлекенсен те ҫак тапхӑрта пӗр тӗллев. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫынсем ушкӑн-ушкӑн пухӑнассинчен пӑрӑнмалла. Ҫав вӑхӑтрах аслӑ уява йӗркелемеллех. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ҫак йывӑрлӑха ӑнланнине каларӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнмаллине палӑртрӗ, килте пулма чӗнсе каларӗ. Кӑчкӑ уявӗнче кӑчкӑ, Мӑнкун валли ятарласа пӗҫернӗ пылак кулача, хӗретнӗ ҫӑмарта чиркӳсене илсе пырса сӑваплаттараҫҫӗ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Анчах ҫимӗҫсене тата кӑчкӑ тураттисене волонтерсем киле килсе парӗҫ. Ҫак уявра кӑчкӑ праҫникне никӗнче пирӗн службӑсем ҫавӑн пекех пулӗҫ. Шӑмат кун кӑнтӑр иртсе 16 сехетре, вырсарни кун икӗ служба пулать. Ирхине 6 сехетре, иккӗмӗш служба 8 иртсе ҫурринче. 8 иртсе 8 ҫурри службӑра ертсе пырӗ митрополит Варнава. Ҫак пӗрремӗш служба хыҫҫӑн та, иккӗмӗш служба хыҫҫӑн та вербӑсем освещаться тӑваҫҫӗ чиркура та, урамра та. Паллах, Мӑнкунри кӗлӗсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Енри службӑна вара пирӗн телевидени тӳрӗ эфирта парӗ. Хамӑра хамӑр упрама пӗлсен Турӑ та пӑрахмӗ. Тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.